Nosotros buscamos el entrenamiento físico, transitamos nuestras emociones por nuestro cuerpo, por nuestra mente, por lo que somos y las transformamos en algo mucho mejor que ofrecerle al mundo. Tratarme de superar día a día, todos los días, es una superación para mí, es un día más que aprendo, porque aprendo bastante, tanto en lo laboral como en lo personal. Cada uno de nosotros pasó como por momentos difíciles y uno no ve como la bendición detrás de esos momentos difíciles, pero uno nunca se pregunta para qué está pasando. Y esa es la verdadera transformación de uno como ser humano. Y ese mensaje de esto puede cambiar vidas, de esto puede salvar vidas, es real. Yo soy una persona que, pese a la corta edad que tengo, he tenido 3 intentos de acabar con esta mierda, de botarlo todo. Ese es el punto. Tú no sabes cuántas personas también se sienten sin propósito en la vida, vacías, de pronto que ya dijeron, bueno, esto era lo que quería y se dieron de cuenta que eso no era realmente lo que querían, pero lucharon por eso. No es la primera persona que me lo dice, parce, y siento que por eso es que hacemos lo que hacemos, porque siento que lo que hago le da propósito a las personas, por eso también me paro todos los días. Por eso también trato de traer estos eventos, porque siento que esto les da propósito, mis entrenamientos, mis meditaciones, mis charlas, estos desafíos de hielo, estas inmersiones, el desafío de hierro, le da propósito a las personas y por eso lo hacemos, parce. Entonces me alegra mucho escuchar eso de tu parte, me llena realmente, que estamos tocando algunas fibras y que le estamos dando propósito a las personas, porque dejemos todo de lado, ese es el punto, parce, darle propósito a la vida. Aquí hemos escuchado muchos casos de gente que se ha sentido sin propósito y que algunos no alcanzamos a llegar y se quitaron la vida, entonces por eso lo hago. Trato de realmente de donde voy aportar algo de valor para eso, para aportarle realmente un granito de arena a la vida de las personas, darles propósito a su vida, porque yo sé lo que tú sientes, parce. Yo sé lo que se siente estar sin propósito en la vida, bro. Vacío, marica, sintiendo que no vale nada, o que no estamos aquí para nada. Entonces siento que también eso es lo que me inspira a mí a hacer todo eso, todos estos proyectos también, porque yo también he sentido ese dolor o ese vacío en la vida, decir, no hay nada más, cuando sí hay mucho más. Hay mucho más. Entonces, muchas gracias, mi compa, por compartir tu testimonio, y eso me motiva realmente, me motiva y me inspira esas historias, porque sentimos que estamos haciendo realmente un buen cambio y que estamos aportando valor a la vida de las personas, y ese es el punto de todo, mi compa. Dejen de lado todo lo que les he dicho, de pronto, todo, ese es el punto por lo que yo hago todo eso, darle propósito a las personas, darle propósito a sus vidas, que se sientan en comunidad, que sientan que tienen algo por lo que luchar. Por eso hacemos todo eso, mi compa. Entonces, muchas gracias realmente a todos los que están acá. Gracias por compartir tu historia y espero que eso también ayude a muchas más personas. Steven dice algo que pareció curioso, porque en el comienzo dice, yo no sé si lo hacen con ese fin, no creo que lo hagan con ese fin. Quiero decirte que sí lo hacemos con este fin. O sea, quiero decirles que no sé cómo ustedes se sientan ahorita, pero les aseguro que también yo me sentí en algún momento como tal vez ustedes se pueden estar sintiendo en determinado momento, sin falta de propósito, un montón de escasez, no hablemos de economía, sino escasez emocional. A veces, como yo se los dije hace un momento, a veces creemos que no tenemos que aportarle al mundo, pero cuando nos damos la oportunidad de ir a ese vacío, a esa oscuridad, aprendemos tanto de cómo sobrevivir en esa oscuridad que podemos decirles a ciertas personas, no a todos, porque esto no se trata de aconsejar ni de cambiar el mundo de la noche a la mañana, sino podemos decirle a ciertas personas en qué estado de su vida están y entenderlas. Y aún así, si no se lo decimos, nos permite también apreciarlas y entender que así como tú estuviste en ese proceso de que estuviste muy bien económicamente o que estás muy bien económicamente y que tus preocupaciones más allá de pronto de sobrevivir sean en qué le voy a aportar, qué me da sentido en esta vida, nosotros o yo en lo personalmente también estuve hace 3 años en ese proceso, buscándome, encontrándome, siempre decía yo quiero aportarle algo al mundo pero no sé cómo hacerlo, muchas veces sentía que no tenía las herramientas, muchas veces sentía que no tenía el temperamento, también la valentía de poderme parar y decirles podemos hacer esto para que las cosas sean mejor. No sé si acá están personas con las que yo estuve en las primeras charlas, en los primeros entrenamientos. Todo esto cuando empezó,
y cuando empecé yo solamente les hablaba de la parte física, de la parte física porque creía que era lo único que tenía para aportar. Aún con mis estudios y con todo eso, pero luego me encontré con una comunidad que no solamente necesitaba eso, sino que también me necesitaba a mí. Necesitaba mi conocimiento, necesitaba lo que yo tenía para aportarle. Entonces sí lo hacemos con la plena conciencia de que es para ayudar a los demás, para que las demás personas también encuentren su propósito, para que las demás personas también encuentren su razón de ser. A través del entrenamiento hay personas, y siempre se los he dicho, hay personas que buscan el arte, buscan la música, buscan la actuación para expresar y plasmar todo lo que llevan dentro. Nosotros buscamos el entrenamiento físico, transitamos nuestras emociones por nuestro cuerpo, por nuestra mente, por lo que somos y las transformamos en algo mucho mejor que ofrecerle al mundo. Es decir, nosotros estamos tomando toda esa mierda que nos está lanzando el mundo, que nos ha venido lanzando toda la vida el mundo, con la que nosotros nos hemos sentido muy incapaces, pero ahora le estamos dando otro sentido, estamos abonando el camino en el que vamos y el campo en el que vamos a sembrar para en algún momento cosechar. Porque ahorita ustedes pueden estar diciendo, estamos viniendo aquí, pero ustedes están cosechando. Quiero que entiendan que ustedes en este momento están cosechando sus emociones, sus pensamientos, su futuro, sus convicciones, sus valores, para en algún momento venir, que venga esa época de recoger. Y en esa época de recoger, ¿qué van a pasar? ¿Qué va a pasar? Y se van a acordar de mí. Van a encontrar gratitud, van a encontrar herramientas por las cuales ustedes puedan liderar y puedan guiar a otras personas, no desde el ego, no desde un título, no desde lo que yo creo que puedo aportar a la comunidad, sino desde lo que yo soy, porque eso es lo más importante, muchachos, aportar desde lo que nosotros somos, ¿sí? Desde lo que tú eres, Fabio. Yo creo que uno de los ejemplos más claros aquí de resiliencia es Fabio. Desde que yo conocí a Fabio, todo el proceso que ha vivido, todo el perrenque que le ha metido a esta situación, huevón, eso deja mucho que pensar en cuanto a admiración y en cuanto no solamente admiración, huevón, sino que nos estás dando una cachetada a todos, huevón, de realmente lo que es hacer las cosas cuando uno se compromete, de tomarse en serio las cosas y no ver algo que viene de niñez, de la infancia y antes de nosotros nacer, etc. Y excusarnos en eso, sino que por el contrario, cogimos eso, nos caracterizó, nos definió, hace parte de nosotros, pero ahora lo estamos volviendo algo mucho más grande y es un poder, y para mí es un privilegio, es un gusto y es un acto de orgullo ver cómo Fabi lideró hace un par de días un entrenamiento que yo estoy seguro que él creía que tampoco podía liderar, pero lo hizo. Entonces para mí este proceso, más allá de decirme me siento feliz porque ha cambiado en mí ciertas cosas, hablo de me siento feliz porque no solamente ha cambiado en mí ciertas cosas, sino que en mi entorno ha generado un cambio muy impresionante, como lo es el caso de Fabi. Es una persona que yo admiro y sé que no puedes aflojar, porque en el momento que aflojes se va, todos estos años de esfuerzo y de sacrificio se van a la mierda. Entonces no puedes aflojar porque tú eres un ejemplo para muchas personas que tal vez tú no has visto, no conoces y no te lo han dicho. Tal vez te observan en silencio, pero eres un ejemplo de resiliencia, weón, de trabajo duro, de perseverancia, de amor propio, de aceptación, porque eso es lo que nos falta a todos nosotros, aceptar lo que somos, porque cuando nosotros aceptamos lo que somos sabemos que podemos entregarle al mundo, y eso es algo que tú estás haciendo y lo valoro realmente y lo respeto y quiero decirlo acá delante de todos porque que realmente tiene mucho valor, weón. Mucho, para mí tiene mucho valor y sé que no solamente para mí sino para el grupo entero, lo que tú hiciste, cómo te paraste, cómo lo hiciste, con miedo y todo, pero lo hiciste como un resiliente, como un compa de hierro. Entonces yo sí quiero darle un muy fuerte aplauso a mi compa Fabi por todo su proceso. O sea, tú no lo estás preguntando, pero a través de ese video que montamos inspiraste a muchas personas. Muchas personas están dispuestas también a empezar este proceso por ti. Y de pronto muchos van a decir, Brian sí habla. Es que hay mucho que hablar de todo. Cuando se construye algo con el corazón, con la pasión y con el fin de querer ayudar, no solamente quererte ayudar a ti mismo, sino ayudar a tu entorno, siempre van a surgir temas y temas y temas de conversación y siempre van a surgir muchos reconocimientos del entorno que tú estás haciendo, porque ya no es Fabio en el mundo, ya es la idea de Fabio transformando el mundo, y de eso te tienes que sentir muy orgulloso, Fabi. Gracias.
Muy motivante todo, parce. Espero que realmente a ustedes les llegue al alma como nos ha llegado a nosotros. Pues bueno, yo agradecerle mucho a Andrés también, tratando de seguir sus pasos, tratarme de superar día a día, todos los días. Es una superación para mí, es un día más que aprendo, porque aprendo bastante, tanto en lo laboral como en lo personal, con los compas, con ustedes, con mi familia, porque yo era una persona muy distanciada de ellos, o sea, no compartía con mi familia, que en los eventos especiales no compartía. Aquí con ustedes fue cuando comencé a socializar. Yo era una persona muy distanciada de los demás. Yo llegaba, solamente me concentraba en mi trabajo, en mi estudio y ya, no más. Eso pasó después del rompimiento con mi pareja. Listo, sí, ya duré 3 años así, solo, sin acercarme a nadie. Mi familia me invitaba, que me camine, salgamos, que no es necesario que se gaste un peso. Yo no decía, no es por plata ni nada por el estilo. Me quiero quedar aquí en mi casa. Me quedaba en mi casa, que scrolleando, viendo películas, cualquier cosa, pero menos ir a compartir con los demás. Y sentía que no le aportaba nada a nadie. ¿A qué voy allá? Sentía que alguien medio me miraba y no, ya me está mirando mal. Entonces me aburría, hacía sentir mal a mi familia y entonces me alejaba. Y eso hizo que me alejara de mi familia bastante. Y después de que llegué aquí, donde los compas, me acuerdo el primer día que llegué, y yo como que con miedo a acercarme, a preguntar. Los veía entrenando, fui 2 domingos. Al tercer domingo fue que me animé a entrenar, a conocerlos, a socializar. Si me aburría en la casa, que me iba a montar cicla, que los domingos iba a montar cicla solo, sin que nadie, no, que camine, vamos a rodar, que no sé qué, no, yo solo. Entonces de ahí para acá, cuando empecé con ustedes, fue cuando en verdad empecé a sentir eso de socializar, que era socializar. Hay una gran diferencia entre uno mostrarse vulnerable, ser vulnerable y ser huevón, ¿no? Por eso yo siempre les digo, es importante saber ustedes con quién se están abriendo. Ustedes no pueden ir y pedir un consejo en un grupo de chat acerca de una relación, de su familia, etc. Porque cada quien lo va a hablar de su herida, desde su herida, y cada quien lo va a aconsejar desde su herida. Y cuando uno recibe esos consejos y aplica esos consejos, pues va a recibir algo totalmente opuesto a lo que está construyendo en su propia vida. Entonces aquí nos damos cuenta de que la historia de Alejo, la historia de Haider, de Juli, que Juli no nos ha contado mucho de él, de Paola y de todos nosotros, se termina apareciendo en algo, ha sido una historia marcada de una u otra manera por el rechazo, por la subestimación, por abandonos, por padres ausentes, por madres ausentes, por familias disfuncionales. Pero, ¿sabe qué es lo más chimba, weón, de todo esto? Y algo que me dijeron en algún momento, aunque yo no soy una persona mucho de leer la Biblia, y es: se saca desde lo más vil y menospreciado para humillar a los grandes sabios y grandes científicos para que hablen en su nombre. ¿Esto es un poco religioso? Sí, porque es así. Pero para mí tiene realmente un sentido muy importante, porque realmente es así, weón. Todos hemos vivido acá una historia muy fuerte, pero es que esa historia es la que nos ha servido para poder hablar, ¿sí? Y para poder construir lo que estamos construyendo nosotros. Entonces nunca se sientan mal por hablar de lo que ustedes han vivido o de lo que ustedes han hecho, porque hacen parte de su historia. ¿Listo? Siempre, nunca, ¿qué tal? Que se burlan. Marica, hace parte de mi historia. Yo no puedo avergonzarme de lo que yo he vivido, porque eso es lo que me tiene acá convirtiéndome en un gran hombre y un gran ser humano. ¿Listo? Entonces nunca quiero que se estén avergonzando, no quiero verlos por ahí todos reprimidos. Si tienen algo que decir, busquen un compa de confianza. ¿Listo? Un compa de confianza, no es que se vayan por ahí con un compa nuevo, que lleve 2 domingos y sentí afinidad con el compa, entonces yo voy y le cuento lo que me pasó para que me ponga en boca de todo el mundo. ¿Listo? Tengan muy en cuenta eso. Yo no soy una persona que me abra con todo el mundo, porque a mí me cuesta, ¿saben? Yo tengo algo que es un tema de confianza. Yo no le cuento a las personas lo que vivo, lo que me pasa muchas veces, porque pienso que esas personas van a utilizar lo que yo les cuente en mi contra. ¿Listo? Entonces es un tema de confianza. Entonces no les estoy diciendo apliquen lo mismo, porque eso es un tema de herida mío. Pero les estoy diciendo, sepan con quién abrirse, sepan a quién contarle sus cosas. A veces uno llega con la emoción del caso, marica, a contarle a alguien de su sueño. Oiga, ¿qué me pasa, güey? Yo hablo 100% de resilient con todo el mundo y llego, pero va a hacer esto, lo otro, y uno llega y se encuentra con una energía que está muy apaciguada, muy baja. Y entonces uno dice, oiga, marica, o sea, ¿qué
todo lo que yo estoy pensando, o todo lo que yo me estoy imaginando, todo lo que yo estoy construyendo está pasando en mi mente y que afuera no se está percibiendo de esa manera, pero no se trata de eso. Se trata es que yo le estoy contando y me estoy abriendo con la persona incorrecta. ¿Listo? Ahora sí, señor J. No, llegó mi momento. Llegó tu momento. Sí. Vamos a pintar a Alejo si se duerme, que ya estaba así. Esa es la primera regla. Alejo ya estaba así cabeceando. Ahorita vamos para la piscina. Bueno, yo creo que Dios o el universo coloca a las personas y el tiempo perfecto en el lugar y el momento exacto de que tiene que pasar las cosas. Entonces yo creo que cada uno de nosotros pasó por momentos difíciles y uno no ve como la bendición detrás de esos momentos difíciles. Si uno solo ve lo malo, al principio uno ve solo lo malo, uno dice, me está pasando esto, ¿por qué me está pasando esto a mí? Pero uno nunca se pregunta para qué está pasando, para qué pasa ese momento difícil. Y esa es la verdadera transformación de uno como ser humano. Si nos damos de cuenta, cada uno de nosotros vivió esa historia y ahorita estamos mejor de lo que estábamos en ese momento que pasó. Y gracias a ese momento que pasó eso malo, estamos viviendo una etapa mejor en nuestras vidas. En mi caso fue encontrar, digamos, seguir trabajando en mi propósito de vida y conectar, digamos, con ese momento de ayudar a otra persona. Ustedes no saben, una palabra, una frase, sin mentirle puede salvarle la vida a una persona. En un momento que la persona esté triste o esté llevada por el putas o algo malo le esté pasando y su frase o su palabra o cualquier cosa le motivó, digamos como la historia de Fabio, le motivó a cambiar de decisión. Eso nos debe llenar de orgullo y me ha pasado. Yo a veces uno llega y habla y se pone a hablar de las cosas más que uno le ha pasado, ¿sí? Y se siente gratificante cuando la persona me dice, hermano, yo iba a tomar una mala decisión y usted dijo algo que me conectó. O a veces uno tiene el día del putas y usted va re mal, no tiene un buen día y llega un compa y me dice, marica, esa clase fue chimba y usted lo que dijo me conectó y me tramó. Entonces le cambia a usted una vez la perspectiva. Usted dice, estoy haciendo algo con mi vida que está ayudando a los demás y eso todo lo que uno da como que se le devuelve a uno el doble y es más gratificante eso. Darle el agradecimiento a cada uno de ustedes por pertenecer a esta comunidad, porque esto no es para cualquiera. O sea, no cualquiera llega y conecta con este mensaje o con este camino. Muchos llegan pero se van a ir porque no es el momento, digamos, de ellos. No puede interrumpir uno el proceso de cada quien. Pero pues uno cumple con dar lo mejor de sí. Lo mejor que uno puede dar, uno se lo da al universo y el universo se lo va a devolver a usted, el triple o quíntuple se lo va a devolver a usted. Darlo pues de corazón. Siempre he tratado pues de dar las clases cuando me dijeron vas a dirigir, pues yo traté de dar lo mejor y así lo voy a seguir haciendo. Ayudar, digamos, ver las historias de cada uno de ustedes, ver la historia de Fabio, eso inspira. Si uno dice, jueputa, yo estoy haciendo algo para ayudar a alguien y eso lo llena a uno como de la gratitud y eso es algo que no se expresa o es algo que el dinero no puede comprar. Que usted dice, bueno, yo tengo para tal cosa, tengo el dinero, no sé qué, pero alguien que le diga a usted gracias a esto, yo voy a ser mejor persona o estoy siendo mejor persona, eso yo creo que es algo que no se puede explicar tan fácil. Gracias a cada uno de ustedes y gracias pues a los líderes, a Luis, a Andrés, porque más de que digamos se ve el trabajo de cada uno de nosotros, digamos el proceso de Alejo, el proceso de Lu, de Steve, de cada uno de nosotros, de Fabio, que nos vieron liderando digamos ya el grupo, nos van a decir, ustedes están haciendo bien el trabajo, pero más de eso se ve el trabajo de quienes nos enseñaron, ¿sí? Y eso habla muy bien de quiénes fueron nuestros líderes, de quiénes fueron los mentores que nos enseñaron a ayudar a dirigir esas clases, a ayudar a dirigir al grupo. Entonces yo creo que ustedes han hecho un excelente trabajo con nosotros y se ha demostrado, digamos, en el proceso de cada uno de nosotros. Y eso es lo que tenía que decir. Gracias y pintemos a Alejo que está que se duerme. Ya Alejo pierde. Venga, metamos a Alejo a la piscina,
Marica, Alejo está así. Marica, Alejo está así. Señálenlo. Han comentado algo que me parece muy inspirador, es este mensaje realmente puede salvar una vida y realmente puede cambiar una vida. Contando un poquito por encima para contextualizar un poco, yo soy una persona que no se ha dado el tiempo de sanar, que no se ha dado ese espacio de decir esto me pasó, aceptarlo, llevarlo de una forma sana, de realmente sentarse y decir no fue mi culpa, de aceptar mi responsabilidad, pero también dejar de cargar con la responsabilidad de terceros, de personas que nada que ver, de situaciones que no fueron mi culpa, que no estuvieron en mis manos. Y ese mensaje de esto puede cambiar vidas, de esto puede salvar vidas, es real. Yo soy una persona que, pese a de pronto la corta que tengo, he tenido 3 intentos de acabar con esta mierda, de botarlo todo. Uno a los 10 años, a los 13 y el último realmente hace poco. Incluso fue antes de llegar aquí a Los Compas. He sido una persona que sí la han herido, pero que también yo mismo me he abierto esas mismas heridas. Y entonces cuando me llega este mensaje de no es tu responsabilidad, de sí hay cosas que pudiste haber cambiado, de acepta eso y lleva esa carga, pero deja de cargar con lo que no es tu culpa, de lo que no estuvo en tus manos. Y también esta actividad del fuego me conecta mucho porque una de esos intentos, perdón que entre en materia, pero uno de esos intentos fue llegar a cortarme tan profundo la piel que yo dije aquí acabé. Y ese impulso de que uno cae en cuenta de que realmente valen las cosas por vivir. Yo no sé en qué pasó mi cabeza de coger algo en la cocina y ponérmelo en la carne para cauterizar la vida. Esas estupideces que uno ve en las películas y dice puede servir. Y yo no entiendo cómo no dolió. O sea, ¿cómo es posible que el dolor que está aquí y aquí sea tan grande y sea tan indescriptible que el ponerte algo al rojo vivo no significa nada? Y el vivir en ese ciclo de autopercibirte que no vales nada, de tú eres la víctima o eres el victimario, es una basura, es repetir la misma historia. Y cuando realmente te sales de esas casillas, cuando realmente conoces a personas que están en un proceso, porque ahí fue cuando yo llegué a esta comunidad, cuando más profundo estaba en un hueco, fue que realmente encontré a personas que me decían, sí, algunas cosas no son tu culpa, pero algunas otras cosas tú las permitiste. Las personas tienen que cargar con la responsabilidad, pero tú también tienes esa responsabilidad. Y es cuando tú caes en cuenta de lo que tú hiciste mal y caes en cuenta de que no tienes que mirar qué fue lo que ellos hicieron mal, qué fue lo que la sociedad hizo mal, qué fue lo que la vida te quitó, qué fue lo que la vida te restó, qué fue lo que te dio. Es cuando realmente aprendes a aceptar y a agradecer eso. Recuerdo que un año atrás yo veía este brazo con decepción, cuando veía esas heridas, cuando veía esas marcas que quedaron ya de por vida, porque eso no se me va a quitar nunca. Hace poco reflexioné y yo eso lo miraba con asco, con repudio, con tristeza. Pero desde que estoy en este proceso de aceptación, de avanzar, de mejorar, ya no tengo ese punto de vista de repudio, de dolor, sino es como ya una aceptación y un punto de vista totalmente diferente, un punto de vista donde digo, gracias a eso soy lo que soy ahora y he conseguido y estoy donde estoy. Que aspiro a más, sí, que quiero más, sí, porque tengo ganas de lograr muchas cosas, porque quiero conseguir esas cosas. Pero si no fuera por eso que me pasó, por eso que viví, por las circunstancias en las que yo mismo me metí, no sería la persona que soy hoy, no tendría el carácter, no tendría la disposición a dar el 100% de mí por algo. Y ahí es cuando caigo en cuenta estoy realmente agradecido con mi vida. Actualmente no caigo en cómo se le puede pasar a una persona a acabar con todo, cuando realmente te pones a mirar
Y razones hay de sobra para seguir, razones hay muchas. ¿Y cómo es posible que bueno, no solo un problema, sino muchos, te apaguen esa luz? Y ahí es cuando caigo en cuenta de que estas comunidades, el estar en esta sociedad, en llenar en cierta parte ese instinto primitivo de pertenecer a un grupo, realmente te aporta si te rodeas de un entorno en que realmente es muy recíproco el avanzar, el mejorar. Y en estos 6 meses que he estado aquí lo he notado y me ha parecido increíble, un periodo de tiempo tan corto, se han visto resultados que no son la gran cosa, pero que para mí sí lo son. Un estado emocional mucho más maduro, un manejo emocional mucho más maduro, porque yo hacía unos años lo único que me hacían era medicarme. Tienen este problema, medíquese. No afronte los problemas. ¿Para qué se va a poner a hacer eso? Simplemente tómese esta pastilla, su problema se solucionó. ¿Cómo? Dopándolo. Entonces aquí en estos momentos es cuando uno aprende a afrontar la vida, a que tanto hay cosas buenas como hay cosas malas, y es realmente eso lo que hace que valga la pena. Entonces, pues, más allá es agradecer al esfuerzo que cada uno personalmente a los profesores, a cada persona que realmente se toma el valor, porque no es fácil de levantarse un domingo y decir voy a entrenar. Créanme que detrás de ustedes, detrás de ese esfuerzo, hay una persona a la que realmente le inspira, que es mi caso, que no solo me inspiran a seguir, sino a vivir, que realmente inspiran a una persona a que realmente vale la pena seguir luchando pese a lo que me haya pasado, pese a mis vivencias, pese a lo que haya sufrido. Eso ya forma parte de mí, de mi pasado, y eso no me va a limitar, simplemente me va a formar y me